Darah, sumsumnya keluar kan. Sumsum keluar. Iya, kalau dia patah gitu. Sumsum. Biru itu sumsum ya? Sumsum. Iya. Oke, udah masuk lagi. Sini jalan hilang. Sama. Tahan Ki ya. Semua. Patah runcing. Oh, yang biru sumsumnya ya. Ini berjalan ya, sumsum. Ya, karena masih kecil ya kan. Masih kecil. Kan pecah tulang tuh. Kalau kemarin di itu, di Pramita tuh sampai ke sini tuh birunya. Iya, emang. Disensor pakai sinar itu. Ke sini. Oke. Ya, kurang berlicin ya. Yang licin. Ada. Tahan ya, maaf ya. Tahan ya. Jangan nangis, tahan ya. Kuat, Adek. Tahan ya. Allah, Allah, bunyi, ya Allah, ya Rahman. Ya Allah. Yang kuat. Iya, iya, sama ya, Nak. Allahumma sholli ala sayyidina. Iya, Nak, sembuh, Nak, sembuh. Iya, sembuh, Nak, sembuh, Nak. Allah. Allah, ucap, Nak. Ucap, Nak, ucap, ucap, Nak. Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Insyaallah. Allahu Akbar. Allah. Allahu Akbar. Allah. Allahu Akbar. Iya, Nak, iya, Nak. Nak. Allahu Akbar. Iya, Nak. Pinter, Nak. Allah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Enggak, Nak. Enggak, Nak. Kita benerin ya. Enggak, Nak. Sudah, sudah, Nak. Sudah, Nak, sayang, sudah, sayang. Iya, Nak. Iya. Iya, Nak. Iya, iya. Sudah, sudah. Sudah, sayang, sudah, sayang, sudah. Bunyi. Enggak, enggak, enggak. Iya, Nak. Iya, iya, iya. Sembuh, ya. Sembuh, ya. Sembuh, ada sembuh. Ya, ucap, ya. Astagfirullah. Ucap. Iya, iya, sudah, sudah. Bungkus, bungkus, ya. Bungkus, ya. Jangan bergerak, ya, jangan bergerak. Mantap, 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 Adek. Mantap. Jangan bergerak. Mantap. Terus, Allahumma sholli ala Muhammad. Ada obat anti menyet nggak dikasih? Ada Proris. Proris, Mbak. Ntar kalau dia menyet, minum itu. Proris nyeri gitu ya, ibuprofen itu ya, yang biasa, Mbak. Oh, yang biasa. Menyet masalah ini sudah ini. Iya, Mbak, ya. Tidak, sudah lah, tidak, tidak. Tidak, Nak, tidak. Turuti be, jangan juga dilawan ya. Turuti be. Lagi bengkak dia. Bengkak, Mbak, ya. Lagi bengkak dia. Jangan kaget maksudnya. Iya, iya. Prosesnya itu lagi. Ditarik kayak gitu cuma sekali ini lah ya? Iya. Apa besok? Tapi kita cek lagi, Bang. Oh, cek. Kita cek, cek terus, dicek terus. Cek lagi. Iya, kita cek terus. Ada ubah tidak? Enggak. Makanya lemak diurut tuh kan. Iya. Oh, dia tadi narik itu dari daging ya? Iya, dari daging kan. Oh. Dia kan dia kan tulang tuh, Pak, nyucuk sini, Pak. Tulang dia tuh nyucuk. Terasa dia tadi. Aku tarik supaya dia seret keluar. Balik lagi. Tadi bunyi tuh. Wah, krek katanya bunyi. Wah, bunyi itu kan, nah, itu kan. Memang bisa tuh keluar dari daging tuh sakit, sakit. Aku merinding ya, merinding sampai, Pak. Sudah keluar ya, Mbak, dari daging. Udah, tuh makan ditarik sama dia. Oh, ya Allah. Itu nanti dibentuk kan di pen pakai itu kayu bambu. Kaget, Mang. Tunggu dulu, Mang. Obat ke bujang dulu, Mang. Nah, itu pakai kayu kayak bunyi, Mang. Bunyi. Bedekrak. Bedekrak. Pantesan dia jerit tadi ya. Iya. Tadi. Iya. Gemeter tangannya. Ah, bunyi krak. Nah. Pantesan dia tuh biru, dia sudah nucuk daging itu. Iya. Lurus, Nak, jarinya lurus, Nak. Nah, lurus, Nak. Gemeter ya tangannya. Nah, lurus nih. Nyeri tadi ya. Panas dingin dia akhirnya. Panas dingin. Sehat, Adek. Oh, kuat dia. Hebat dia. Langsung nyebut Allahu Akbar. Allahu Akbar. 6 tahun. 8 bulan. Nah, 7 tahun lagi belum. 6 tahun 8 bulan. Langsung dia nyebut Allahu Akbar. Jangan digendong. Iya, jangan digendong. Jangan, jangan. Agak cengkong dia. Kasihan ya. Heeh. Kan berat dia ini. Nanggungin, nanggungin. Ini yang digendong pasti untuk kebanyakan kan? Iya. Jangan, jangan digendong tuh maksudnya. Kayak ini kena. Oh. Kalau kami dak pakai sistem itu. Jadi biarin be ya, terus be ya. Terus be dia. Kami dak pakai sistem itu. Ndak, ndak apa-apa. Pintar ni, bujang. Iya. Kuat fisik. Kuat dia. Oh, jadi pas yang diurut-urut tadi dak nangis ya? Pas dia narik itu ya? Tidak, belum juga ditarik, belum nangis juga. Pas sudah selesai baru jerit. Pas bunyi krek tadi. Bunyi, nah, pas dia keluar dari daging. Wah, jerit dia. Jerit. Kau urut Pakde dah, urut. Hah? Ini banyu pun dihabisi pun. Iya, iya. Jadi itu dia minum. Kalau uratnya nggak masalah ya? Nggak masalah. Masalah kan bisa bergerak jari. Oh, oh, oh. Urat tak masalah. Sama cak tulang yang patah tuh. Untuk banyak-banyakan kayak ini. Masalahnya dia kan kalau patah, kok jari bisa hidup ya? Ya, iya. Jari kan urat yang gerak, bukan tulang. Kulit tulang itu kan sebagai penyangga. Mak mau naik sepatu, be kan sepatu yang penyangga kan yang selang itu. Kalau selang itu putus baru pacak, dak pacak bergerak. Iya, iya. Kalau kayak keseleo kan urat tuh jadi bengkak, uratnya misil, eh. Kemarin nak operasi, dokter tuh ngomong, "Harus dijago, Pak, ini kalau udah operasi. Karena kalau dak dijago, dia ngulang lagi. Kalau dia main, bentur." Ya, aku bingung nak jago, di mana jagonya? Udah kan nengok dia be tiap hari kan. Karena dia pengen di dalam, kalau ini kan di luar, mungkin ada cak ini, aman. Iya kan? Lah, aku bingung, mak mano ini kan. Oh, ini. Iya. Jadi pikir-pikir kan, memang kalau nanya dulu semalam tuh dapat. Iya, besi di dalam. Di Perumnas, Pak. Sako. Sako. Sako Perumnas ya. Nah, iya. Save bae nomornya. Simpen bae nomor kami. Iya, iya. Banyak guna masalahnya. Susah nyari tukang urut patah tulang sekarang. Jadi sebenarnya bukan apa, banyak, cuman aku dak percaya karena ngomong rumah dia buntu akal sama aku, diam aja dengan apa dia nak digawe ke ini budak ini apa nak operasi. Jadi aku kan banyak WA kan, WA. Banyak yang abal-abal emang sekarang banyak yang. Jadi dak boleh digendong gitu. Dak boleh, Pak, merah. Alami deh. Alami. Ya kan ada orang tu banyak digendong. Iya, emang. Iya, lah banyak yang cengkok. Cengkok. Banyak cengkok dia. Makanya kami dak main cak itu. Tulang. Ilallah. Dah. Alhamdulillah. Dia nak main dak apa-apa. Mana kan aman dia. Mandi dak ini. Kalau mandi, ya, jangan, jangan dibasahi. Diangkat, angkat, angkat. Diangkat, jangan sampai kena air ini. Karena kulitnya, kulit. Air, iya, kulit ini nanti lembab. Busuk dia. Oh, jadi bungkus plastik. Aman. Diangkat be, lebih aman. Angkat be lebih baiknya kan. Lebih aman. Bagusnya.